Nid yw ond gofod. Ein holl ddyfodol ger y ffin gyda môr ein gorffennol. Yma yng Nghymru, mae gynnon ni ddeddf. Deddf sy'n gwneud y pethau bychin yn fawr, sy'n plygu am I fewn mwyn agor am allan, deddf sy'n cael ei disgrifio fel ecosystem, lle mae pob egwyddor o'i mewn yn cyfrannu at greu a chynnal gwell lle i'r sawl ddawer yn hola ni. I genedlaetha'r dyfodol. Ac yma yng Nghymru mae gennym ni ddehonglwyr, dadansoddwyr, ailddychmygwyr, yn gwrando ac yn gweld, yn mynegu ac yn siapio, yn cyfryngu ac yn creu perthnasau, yn gwneud dega, yn gwneud cannoedd o ddewisiadau a newidiadau bychin. Iestyn Tyne dwi'n sgwennwr, dwi'n gerddor, yn artist, ac am y 2 flynedd dwytha, dwi wedi bod yn un o gymrodorion Cymru'r dyfodol. Yn y ffilm fer yma, da ni'n mynd I fynd ar wybdaith o amgylch Cymru I ymweld â saith o artistiaid gyffrous ac amrywiol a'u gwaith. A dwi'n dechrau yma yn yr Institute yng Nghanarfon efo'r artist Manon Awst. Ac yma o lana lleidio gyfennau yma llawer o waith Manon yn tyfu. Y fennau arian, lydan, ludiog. Wrth greu cerfluniau safle benodol, nes I ddechrau meddwl sut mae'r cerflun neu'r gosodiad yn glynu at ei leoliad. Ac o'n i'n meddwl, reit, sut fedra I ffendio safleoedd sydd yn sticky, sydd yn ludiog. A nath hynna arwain fi at fawndiroedd. Pan da chi'n edrych allan ar gors, da chi'n meddwl, be di hwn? Mae'n edrych rhaid diflas I gymharu ar arfordir a'r mynyddoedd sydd gennym ni yng Nghymru. Ond unwaith da chi'n tyrchu fiawn, mae'n jyst mwy a mwy yn dod i'r amlwg. Os ti'n tyllu lawr ddigon, mae'r stwff mor hynafol. Achos mae'n milimetr o fawn sy'n tyfu bob blwyddyn. So os ti'n mynd lawr metr, mae hwnna'n 1000 o flynyddoedd. Mae'n jyst yn agor syniadau newydd mewn amser am perthynas ni efo amser, perthynas ni efo'r tirwedd. Ond ia, efo'r stilts, nath y syniad yna ddatblygu, achos o'n i'n gweld pa mor bwysig ydy cydbwysedd, pa mor lyb ydy, pa mor sych ydy, be sy'n cael tyfu na, be sy'n gorfod cael ei torri nôl, anifeiliaid I bori ar y tir neu ddim. Mae'n jyst llawn cydbwysedd rili anodd i'w gynnal. Felly o'n I eisiau trio cadw balans ar y gors fy hun. Dwi'n meddwl bod o'n anhygol bod gen Cymru y ddeddf llesiant yma. Mae o'n annog ni I ystyried yn bellach na amser ni'n hunan ar y ddaear. Ac dwi wedi bod yn sôn am edrych yn ôl, ond wrth gwrs mae'n hynod o bwysig edrych ymlaen hefyd a meddwl sut fath o fyd a sut fath o dirwedd fydd yn amgylchynu'n plant ni a I plant nhw ac yn y blaen ac yn y blaen. Lle bod dŵr, mae pobl yn symud, yn masnachu a chyfnewid, yn gwreiddio, yn geni a marw, yn dathlu, yn galaru. Ac yn rhai o'r manna hynny, mae'r crynhoi yna'n teimlo fel canolbwynt rhywbeth sy'n ymestyn allan I 4 ban byd. A ddi hwnt i'r ymlediad daearyddol yno, yn tyrchu'r gorffennol, yn lliwio'r presennol, ac yn naddu'r dyfodol. Llefydd fel Tiger Bay yng Nghaerdydd sy'n gartra un o gymunedau du hynna ynysoedd Prydain. Lle mae yna rai sydd yn dathlu nawrder mewn dawns, yn rhoi gwaddol mewn ystym ac yn dadweindio straeon lle a'i dyd o'r newydd. My name's Liara Barusi. I am the founder and artistic director at Jukebox Collective. I work across film, movement, and cultural curation. At Jukebox, we focus on youth culture, artist development, building networks and platforms to connect Wales to the world. Ofus tells the story of Cardiff's black community in Tiger Bay. It's about migration, memory, and ancestral connection with water as the central symbol of how we carry heritage and belonging through generations. Ofus was an original commissioned by Dr. Ellie McGray for the British Library. It's part of an exhibition called Beyond the Baseline, 500 Years of Black British Music.
water is at the heart of all our conversations. I really love that it holds like a deep symbolic meaning. Healing, renewal, resilience, and I really wanted to dig deeper into what that meant to inherit memory and the themes around water being a living vessel. That was really important for us to explore and to learn about people's experiences. So we're continuing to share the film internationally, from 154 in Marrakesh to Beaux-Arts in Belgium. We have an up-and-coming exhibition which is going to be at the Allard Pearson Museum in Amsterdam. We're developing the live performance and we're curating workshops around the film's themes. It felt amazing because this was a project that felt really close to home. I think in the history of Black British culture and music, our story's never told. I think that journey and that starting point of Wales is missing, so I think it was really important for us to be able to share that. This journey was about more than dance. It was about honouring heritage and keeping traditions alive. Hen alaw o'r enw Bedd Gelert ydy hwn. A dwi wrth y modd efo'i oherwydd mae fel tasa hi yn anodd iawn dal gafal arni. Does ganddi ddim dechrau canol na diwedd pendant. Mae jyst yn dal ac yn dal i fynd. Mae traddodiad dwi wastad yn meddwl yn air eitha clymog. Yr cymlethdod a'r blerwch na da ni'n gallu teimlo pan mae'r hen a'r newydd yn tynnu'n groes i'w gilydd. Weithiau mae dod ar stwff mae sy'n bodoli ers canrifoedd i fewn i'n sgyrsiau ni am y presennol a'r dyfodol yn gallu bod yn eithriadol o gyfoethogol. Y syniadau yna o barhad, o luniaeth, pasio rhywbeth ymlaen. Maen nhw'r un mor berthnasol i'r ffordd da ni'n siarad am gelfyddyd ac y ffordd da ni'n siarad am ecoleg. A dim ond trwy ddod i nabod traddodiad, yr hyn a fu, ydym ni'n dysgu sut i roed yn sbin gyfoes yn hunain arno fo. A dyna'n union mae ceiriadau chwim a hetia mawr Cwerin yn ei wneud. I droi a'i falu, i roi drwy'r felin, ail-lunio. Dyna gwirio Gwerin. Fel artist, be fi'n hoffi wneud yw cael rhywbeth sy'n bodoli yn barod, traddodiadau neu delweddau Cymreig, a wedyn ail-ddychmygu hwnna mewn ffordd newydd. Mae 'da fi bach o obsesiwn gyda patrymau a rhythmau gwahanol, a mae dawnsio traddodiadol, dawnsio Gwerin, yn cynnig yr holl bethau yna i fi. A fi'n gallu dadansoddi hwnna a chwarae gyda'r patrymau yna, torri fe gyd lawr, trial pethau newydd, trial rhythmau newydd, ond rhywsut bod y dal wedi cael ei wreiddio mewn rhywbeth traddodiadol, yn rhywbeth eitha pwysig i fi. Mae yna rhai rheolau fi'n hoffi herio, a rhai o'r rheina yw rhywedd o fewn dawnsio Gwerin a pwy sy'n dawnsio gyda pwy, a newid hwnna tipyn bach. Mae hwnna'n rhywbeth yn bwysig iawn i fi. Fi'n credu yn aml iawn, mae dawns yn cael ei weld fel rhywbeth sydd yn anodd iawn i gyrraedd, fel rhywbeth sydd ddim yn rhan o fywyd pawb. Ond mae rhoi darn o waith dawns proffesiynol mewn gofod cyhoeddus yn galluogi lot mwy o bobl i ymgysylltu gyda fe. A mae jyst dod â pobl ynghyd mewn gofod i ddawnsio yn rhywbeth rili pwerus fi'n credu. Un o gryfderau dawns fel celfyddyd fi'n credu yw bod e'n ddiaith neu yn iaith ar ben ei hunan mewn ffordd o gyfathrebu heb eiriau. Felly mae hwnna'n ffordd bod ni'n gallu gweud straeon cyfoes Cymraeg mewn ffordd sy'n gallu cael ei ddeall tu hwnt i ffiniau Cymru wedyn ni. Ni wedi teithio i lot o lefydd gwahanol erbyn hyn, a mae'n gallu ymgysylltu gyda cynulliad fawr o unrhyw le yn y byd trwy ddawns, ond yn gweud stori sydd yn rili Gymraeg ac yn rili perthyn i Gymru. Mae hwnna wedi bod yn grêt. Cymru lewyrchus, Cymru gydnerth, Cymru iachach.
Dyma rai o'r 7 nod llysiant sydd yn rhan o ddeddf cenedlaethau'r dyfodol. A be mae llawer o'r artistiaid yma'n ei ddangos trwy harfer creadigol nhw ydy mai dim ond drwy gydnabod y bod ni'n rhan o rhywbeth mawr, yn un tamad o'r ehangder, yn un swp o bethau bach yn ecosystem y bydysawd. Y gnawn ni wir gysylltu efo'r pethau sydd angen i wneud os da ni am sicrhau'r math o ddyfodol y mae'r ddeddf yma yn ei disyfu. Gan y deiliach i'r, pa wir, pa eiriau os y dilynem wersi i dolenau. Coed. Maen nhw o'n cwmpas ni o hyd, ond pa mor aml da ni'n oedi i graffu, ystyried, teimlo? Pa mor aml da ni'n gadael i'n hunain gysylltu o ddifri ac yn ystyrlon efo'r pethau byw eraill o'n cwmpas ni? 森純子と申します。金工作家でをウェールズの北部クリーンペニンシュラ、半島ですね。海に囲まれた半島で制作をしています。農地のど真ん中にある工房で、ここは工房なんですけれども、very famous artist David Nash living Ralph Estiniog. He said a gorgeous note is a tree takes just enough but give more, and I think we humans have to live like that. My husband John is a woodworker, and then me and John kind of came up with this community project Coexist. Basically the local gallery, they have a very beautiful woodland, and then there was a massive beech tree. It's probably 100 years old. It just fallen, and then we thought, oh, it's amazing material because he's a woodworker, and then if we could use that, then we thought, oh my God, if we kind of distribute all this wood to local artists and then make exhibition. So the beginning was as simple as that, but the curator, really loved the idea, and he thought, let's involve all the wider people, and then like a farmer, landowner, scientist, gardener, musicians and stuff. Imagine that, 60-odd artists' work, from big sculpture to tiny spoon. The variation coexisting in this community. Then tiny kid to teenager witness that. How encouraging is that? People underestimate the power of art. I think it's very mentally, economically, socially, everything. The art is actually really fundamentally important. Art is handy because we do stuff and we create from nothing. So a tree fell, but artists respond, then create more with this humble material. If artists can lead that awareness more than ever, it would be quite amazing for the future generation. Mae ieithoedd lleiafrifol dros y byd dan warchau. Llawer iawn ohonyn nhw mewn sefyllfaoedd mwy bregus na'r Gymraeg hyd yn oed. Ac felly mae canfod nerth mewn undod yn gallu bod yn beth pwysig iawn. A chofio, mae llawer iawn o'r un pethau da ni'n brwydro drostyn nhw. Cyfiawnder, parch, gwelededd. A dwi'n meddwl fod gen artistiaid a phobl greadigol rôl greiddiol i chwarae yn y pontio a'r cyfnewid hwnnw. Ac y muriau coeth y Gymraeg hithau, mae cerig o obaith, dy waith dithau. Pan ych chi'n creu gerddoriaeth neu creu rhyw fath o gelf, dwi'n credu, mae yna rhyw fath o gyd-ymdeimlad fyna gyda diwylliannau eraill sydd mewn yr un sefyllfa. Yn bendant pan dwi wedi gweithio gyda gerddorion o Briniau Cassia yng Ngogledd Ddwyrain India, mae lot o'r un heriau dyn ni. Mae lot o'r un dylanwadau, ydych chi'n gweld, mae lot o parallels. Y syniad oedd i adeiladu pont rhwng Cymru a Briniau Cassia a trial datblygu rhyw fath o ddeialog creadigol sy'n mynd nôl ymlaen rhwng Cymru a Briniau Cassia. Nid jyst dy fi, ond gyda artistiaid eraill hefyd, ac mewn sawl maes hefyd. A mae hwnna'n rhywbeth
sydd wedi digwydd. Mae cysylltiad wedi bod mewn maes theatr, celf gweledol, dwi wedi bod yn gwneud cerddoriaeth. Felly mae yna nawr y deialog creadigol yma'n bodoli rhwng y dau diwylliant. A mae'r broses o fod yn rhan o hwnna wedi bod yn rhywbeth just wych. A dwi'n wir yn falch o beth sydd wedi bod yn digwydd i'r prosiect yna. Oedd y cyflef da fi fyna i gosod y Gymraeg mewn cyd-destun rhyngwladol, falle un dych chi ddim yn gweld yn aml iawn. Dwi'n meddwl, mae'n bwysig i cymryd y cyfleoedd yna, dwi'n meddwl, yn lle wneud y peth haws, canu'n Saesneg. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n dewis eitha pwrpasol gen i wrth ddechrau sgwennu oedd bod fi'n mynd i trial cymryd cymaint o ddylanwad ag allai oddi wrth y draddodiad Cymreig. Trio bwrw'r neges yn adre i'r diwylliannau mwyafrifol yn fe i gweud mae'n well os ych chi'n parchu y gwahaniaethau ac yn helpu'r diwylliannau yma i dyfu yn hytrach na trio cael nhw lawr a cael gwared ohonyn nhw. Fel Gareth, dwi wedi bod yn ffodus o gael mynd y tu hwnt i ffiniau Cymru ar adegau i rannu ngwaith a chael cyd-greu, cyd-drafod, cydweithio hefo pobl sydd o fewn cyfryngau, diwylliannau, ieithoedd gwahanol iawn i mi, ond sy'n aml yn rhannu yr un math o bryderon dirfodol, hanfodol a fi. Mae'n dyfodol ni fel pobl, fel cymdeithasa ac fel rhan o rhywbeth mwy yn chwyrlio'n gyson drwy'r trafodaethau yna pan fydd pobl yn dod ynghyd. Boed hynny yma ar lan y fennau, yng Ngherala yn India neu yn ninas fyrlymus aml gyfandirol Istanbul. Rhyai'r ddinas wrth garlamu rhagom i lenwi pob gorwel, pob gwybod. I bawb oedd yn mynd roedd dau arall yn dwad ar mynd yn ddi-ddarfod. Enw fi yw Catrin Menai, dwi'n dod o Bethesda, dwi'n artist aml gyfrwng, yn defnyddio sgwennu, llais, ffilm. Blwyddyn diwethaf nes i dechrau gweithio efo llenyddiaeth ar draws y ffiniau, sef llwyfan sydd yn cysylltu pobl creadigol yn Cymru gyda pobl creadigol dros y byd i gyd. Enw'r prosiect yw Coastal Echoes a nath hynna cychwyn yn Istanbul, yn Twrci, a wedyn nath ni mynd i Kerala yn India yn mis Ionawr a datblygu'r prosiect. Un o'r uchafbwyntiau oedd dod i nabod rhai o'r ecolegwyr môr ac oedd o'n ffordd i ni wedyn trio defnyddio be oedden ni'n dysgu o'r ecolegwyr a creu rhyw fath o perfformiad a cerdd oedd yn meddwl am iaith fel rhywbeth sydd yn gallu cael ei ailgylchu hefyd. Mae'r môr yn cysylltu ni gyd at ein gilydd a mae gennym ni gyd storïau a profiadau sydd yn debyg. Oedden ni'n trio ffeindio'r y pwyntiau sydd yn cysylltu rhwng India a'r arfordir a Cymru a'r cysylltiad mae gennym ni efo'r môr. Oedd o hefyd yn profiad diddorol i fi gosod fy ngwaith gweledol mewn context mwy llenyddol a'r perthynas ti'n datblygu pan ti'n cyfieithu gwaith eich gilydd. Mae'n fatha bod cerdd yn trafeilio ac yn trawsnewid ac yn tyfu. Dwi'n meddwl bod prosiectau creadigol rhyngwladol fel yma mor pwysig a mor pwerus. Mae 'di helpu fi rhoi cyd-destun mwy byd eang i gwaith fi, i practis fi. Dwi wedi adeiladu cysylltiadau efo pobl yn India, yn Groeg, yn Twrci. Mae'n gwneud i fi meddwl am hunaniaeth fi a sut mae'r hunaniaeth yna yn cysylltu efo Cymru, ond hefyd sut mae Cymru yn cysylltu efo'r byd eang. Be os fysa ni'n gallu ymdeimlo'n ddyfnach efo'r hyn sy'n mynd ymlaen yn ein hamgylchedd a'n cynefin ni? A sut fydda hynny yn effeithio ar ein cysylltiad ni a byd natur wrth edrych tua'r dyfodol? A be os drwy wrando ac arsylwi mewn ffordd mwy manwl ac astyd, y gallan ni ddod yn nes at ymglywed ar hyn y bydda'r byd o'n cwmpas ni'n ei ddeud wrtha ni pe bydda ni'n siarad yr un iaith? So I've been a musician my entire life, writing songs for myself and for other people. And I woke up just suddenly with hearing loss. And all I could hear was this cacophony of noise in my head, which later I found out was tinnitus.
And that developed into hyperacusis, into the sound sensitivity. And it was devastating, absolutely devastating. And not long after that, then I was issued with my NHS hearing aids. And I could hear the birds again. And I thought, you know, maybe I could record nature narratives for other people who are experiencing similar things to me. Bringing nature into your world is extremely soothing. So I started to make these nature narratives. And so I thought, what fragile environments would I want to work in? So I typed in, where is the nearest rainforest to me? And I thought, off I go to the Amazon now, you know. Dolgellau. North Wales. There are rainforests in North Wales. And off I went to the rainforests of Wales. I went to five enclaves that we knew were definitely rainforests. And I spent time then collecting the biorhythms from beneath the bark and converting that, transposing that into music. I put a nature narrative with it where the bird song were bird calls from all different five back and forth to each other, where the rain was the rain from all five forests, to conjure up this one picture of 5 parts. To be part of the future that we want for the planet, because the future, for me, is not just what's going to come. The future is what we do now and who we have been. Ac yma yng Nghymru mae gennym ni ddehonglwyr, dadansoddwyr, ail-ddychmygwyr, yn gwrando ac yn gweld, yn mynegu ac yn siapio, yn cyfryngu ac yn creu perthnasau, yn gwneud dega, yn gwneud cannoedd o ddewisiadau a newidiadau bychu. Yn symud yma ac acw, yn teithio'n bell ag agos i rannu, i ddysgu, i wrando. Rhai yn raffu geiriau, eraill noda, trwy ddawns, trwy uno elfennau, trwy gerflunwaith, trwy wneud I hunain yn fregus, yn llai o faint, yn fwy agored. Yn hyn o fyd, onid gwaith hanfodol proffwydo a'i asio ar gwir oesol. Dyn a dyfio'i hun yn fawr.